Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Өссө биир үлэ күнэ үүммүтүнэн уже устал жатты. Чэ, ладно. Привет, Марина Ильична. Ага. Хайа? А, ты хасырдынан. Ага. Ата баран көрөр буоллахпыт дии. Баран көрүөххэйин. Доҕоттор биһи бу Зеленый город диэн ресторан таһыгар бу хайын манна үнээбит олоппуппутун баран көрүөххэйин. Так, хотурдаататын бу хайыҥа өттүгэр олоттохпут газоммутун. Онтон бу хотурдаата була бу Карагана диэн желтый акация диэн олоттохпут мастарбытын. Оны тахасыр да манан аһаччыбыт дии. Көрөөччүбүт дии. Больничта. Ага, оны те о мульча барта уже түспүтэ, уже барта бэлэм. Просто миэхэ бэйбер наһаа интэриэһинэй холобур хайдах кини мандар хайдах кинилэр манна бу приживайся гыналлара, хайдах быһылаахтык үүнэллэрин, аха. Питомникка туруу условия атын эбит. О, табличка вот барахсан. По газону не ходить, диэн табличкалаайт эбит. По газону не ходить, уонна собак не выгуливать диэн табличка ыттарыаххына эбит. Той тахана манна уже мен хас да киһини көрдүм. Ыттаа ыт ыт Дьэ муурчалар үчүгэйдик уурбуттар. Бэһэ бу туохтары харыйалары аҕалан олоппуппут. Ону көрөргө курдук бу оҕолор блин бу маннык туох по периметру бу окантовка оҥоро сылдьаллар. Так. Витя, вы сейчас закрываете, да? Прослойку делаете, да, нижнюю? Ага. Ага, прослойку почву сабаһаллалар бу. Бу кэннэ буоллаана питомниктан туох акацияны аҕалыахтаахтар. Акация тугун рассадатын. Уонна манна дьэ бу усту маннык бартын кэчигирэтэн олордуохтаахтар. Бу манна кэлин Витя туох живая изгородь диэн буолуохтаахтар. Живая изгородь из акации 120 штук Олордуохтаахпыт да. 120 штук манна олоруохтаахтар диэн этэллэр. Вот. Так, роман буоллаҕына уутун көрө сылдьар. Так, Ира эрийдэ. Алло? Алло, Николай, не отвлекаю? Отвлекаешь, ну говори. Ага, 23 500 закуп. Э, отправили, что ли, да, деньги? Да, Федот должен, сказал, что отправил, могу ехать. Отправил? Ага, ну тогда езжай, я оплачу, ты отправишь мне счет? Я, я уже вот... А, ты уже... 20. А, я должна оплатить те. Это где ты А. купила? Лаванде. Капли только розы остались. Ага, все, почему? Тогда сейчас я отвлекаюсь на этот, на перевод, да? Ага, хорошо. Да. Сейчас минут через пять отправлю, Ира. Ага, хорошо. Вот. Мгм. Роман диэн бу агрономмут олорор. Ага. Эко, экологпыт. Сөп. Уу толорор бу. Роман, вы тут сейчас что будете сажать? Акации? Тоже акации. То есть у вас на каждой вот этой, на каждых трех этих рабатках у вас акация будет сидеть, да? По периметру. Ну а как, как ты думаешь, какие твои эти э, мнение твое? Нормально будет все? Приживутся? Хорошая идея. А биогумус будете добавлять сегодня? Должны привезти, да? Два куля мы заказ, это самое, заказывали вчера. Василий хас сыллаахтан биир саҕалааппыт бу сибэкки тугун үлэтин бизнеһин. Сибэккинин буоллаана быйыл бу олунньуга 15 Эһиил 15 сылбыт буолар олунньуга. Эми хайтара маннык күһүөрү хаҕалааппыт. Олунньуга аһыллыбыта маҕаһыыммыт. 3 февраля диэн көрөбүн это кассовый. Э, бу тохпут бу турар дии. Кассовый журналбыт. Аспыкка олордубут мастарбыт олордубут. Бу манна сквер Павлова бааһын эрэбит, манна эмиэ үлэлээбиппит отурдааты. Бу объекпытыгар була буолна эмиэ акация бөт олоппуппут. Ага, бу сквер Павлова. Учутал Павлов диэн. Кэтэх өттүгэр тураллар. Кэтэх өттүгэр тураллар, манта үчүгэй көстүбэттэр. А так итинтэн сүүстэн тахса акация уонна ити эмиэ чурюмахалар турбуттара. Чэ үлэни кэпсиир буоллаха Василий ити үлэтин тохтотон баран предпринимательство бардаҕа дии. Ити Старый город диэн проект оччолорго вообще ким да билбэт этэ. Ону буоллаҕына киниэхэ табаарыһа биир табаарыһа ол проегы сыҥалаан, баһаалыста проекка киирин, дьиэтэ туттун, бу дьиэҕит кэлэн эйиэхэ собственностькыт булуоҕа, сирин кытта эһиэхэ туохха собственностька биэриэхпит диэн инник этэн тыынан Василий ол проекка киллэрэн кээспитэ. Ону буллаан оччолорго биһи сөбүрҕөҥҥө олорор этибит. Ол иһин буолан Василий анаан манна городка көһөн кэлэн дьэ ол проегын саҕалаабыта. Ол түмүгэр буоллаҕына, бу Старая городка кини бастакы номерынан номердаах бастакы инвестор инвесторынан киирбитэ. Мин була онно юриһын үлэлиир дьэрэтэмин тэрилтэҕэ. Ону буоллаҕына. Үлэлии сылдьаммын толкуйдуубун бу кэргэним хайда эрэ туга үлэтэ арыый да туох оҕус диэн үлэ үлэ бөҕөлөөх аха олох кыайтарбат үлэ ол иһин буолан киниэхэ көмөлөһөөрүбүн ол үлэбин тохтотоммун давай мин эйигин кытта эмиэ үлэлиэхпин наада быһыылаах диэммин онон киниэхэ үлэһитинэн кэллэҕим дии вот ону толкуйдаан бараммын кини бастакы туга маҕаһыына продуктовай продукт атылыыр маҕаһыына Бу хомуйарга уже сөп буолан эрэр эбит аха бу. Дэлби хайан эрэллэр дип хатан эрэллэр. А так бырахсаттар иһин тураллар аҕай эбит дии. Хас да хаһын аастаҕа дии уже бу. Куорат буолан тураллар эбит. Сальвалар бу көр бу. Марин. Наоборот тупса тураллар бу. Чуба буолбуттар дии. Хомуйуохха сөп эбит уже. Бүгүн хасын уже манна аҕалан. Бүгүн эбиэттэн киэһэ кэлэллэр манна. Кэлэллэр да? Точно кэлэллэр да манна? Точно кэлэллэр. А так уута хаара үчүгэй дии бу. Все полито, все хорошо. Так, ону баран көрүөххэ эрэ ол онно Манна буоллаҕына талахтаахпыт да. А так үчүгэй бааттар көр ол яблонькалар улааппыттар дии. Ити яблонялары туохтаарыбыт биһи олоттохпут дии манна бу сибэккилэри. Яблоня тула. Биир икки. Икки эрэ яблоня турар да. Чэ биһи бу холобур куорат устун иһин Хыл аайы мас бөҕөнү олордубут. Балтараа тыһыынча мас буолан эрдээ буолан. Ону холобур бу бу сүрүн бу хайын хаамай уот курааҥҥа олохпуппут. Хайын оттото. Ону буоллааны тулатыгар буоллааны бу сибэкки олордоо иһэллэр. Оны сибэкки уу кутаары бу сүрүн хаамья уу куталлар. Бу бэт пааты үүнэ турар. Тетинник мин арааһынай манна дигинен олордо технологиялар албастар бааллар. Албастар албастар. Итинник. Бу кэлин истиэнэ курдук буолуохтаах. Бастакы бурхайар быылы тутуохтаах уонна оттон эстетическэй үчүгэй баайы көрүҥү биэриэхтээх. Оҕуру куоратта кут. Итинник үлэлэр иһин онон-манан элбэхтэр. Ага. Ото бу ты живой изгороди көрөн астыбыт дии. Бастакы туох, аха, манна бу мүнээлэр баалар бу акациялар тураллар. Барыта антипулевой үнээлэр диэххэ сөпчө быылтан көмүскүүр. Бу салон үлэтин тыһыынча 2017 сыллаахха саҕалаабыта. Вот салон флористики диэн манна бу баҕаста кириэххэйин. Так. Манна буллаана букет, уонна комнатный сибэккини атылыр маҕаһыын. Здравствуйте, дорогуларон. Вот. Манна үлэһит бөҕөтө баар бу. Бары эдэр ыччаттар. Саша, администратор быт, ага, поприветствуй. Ага. Лика, урут Лика биэхэ креативный флорист этэ. Вот Лика Николаева, уонна бу Виктория, баар буох биир агрономмут. Наше главное условие, потому что мы же работаем по принципу какого земледелия? Органического земледелия. Вот мы отказываемся же от химии. Вот поэтому, значит, мы, мы отказались от химии давно-давно, но вот сейчас только с населением саҥа үлэлээн тема. Ол буолан ити биогумуспутун рекламалыыбыт, биогумус үтүөтүн үчүгэйин бартын кэпсиэхпитин наада. Ол иһин дьон бэйэлэрэ ол чиэрбэлэр иитэннэр бэйэлэрэ биогумус оҥорон таһаарыахтарын наада. Оттон ити Василий этэрин курдук кырдьык кини сөпкө этэр. Биһиэхэ балай да элбэх оҕолор бааллар, үлэһиттэр бааллар. Биһиэхэ ааманнай кэлэннэр ити үлэлэрин саҕалаатахтара дии, үлэлэрин туохтарын. Ол иһин буоллаҕына кинилэр биһиттэн бу биһи ирдэбилбитин иһин барытын толорон, үлэҕэ үлэҕэ сыһыаннара биһиги бу туохпутунан тэрилтэ иһинээҕи тугунан былаанынан, ирдэбилинэн бара турар буолан кинилэр чахчы бу үлэ маннык диэн толкуйдаанна төлүүлэр ыттахтара дии. Уонна биһиги буллаан уратыбыт диэн биһи экологическай тэрилтэ буолахпыт дии. Наар бу күөх эйгэҕэ сылдьабыт, күөх үүнээлэри кытта алтыһабыт. Тутуу тутуллар. Дьиэ-уот эмиэ наһаа элбэх тутуллар. Бу уулуссаҕа суолу иһэ эмиэ бу кэнники сылларга дьаай туттулар. Единственное билигин туох кайтарбакка турар. Бу көҕөрдүү үлэтэ. Бу холов эти живая изгородь диэн ити акацияларынан олордон бу былырыын күһүн олоппупу бу быйыл сайын быйынан тураллар өссө күүскэ үүнүөхтэрэ. Вот. Бизнес диэн чэпчэки диэн буолбатах. Бизнес эмиэ туга элбэх били уустуга кыаллара кыайтарбата. Онон бу иһин хас да сылы былаһан ньоҕойдоһоммут син биир үлэлии сылдьабыт. Онтуйбут да киирэн көрүм. Билин буоллаана бу билин бу аатын уларыттыбыт Зеленый рай диэтибит. Под брендом Зеленый рай били кини тугар хонноҕор быттыгар угаммыт сайыннара хатыы сылдьабыт. Бу холобур бу директорым бу Анна Николаевна тугар дьаалыгар киирдэ. Онон эмиэ хамсааһын бөҕө бара турар. Кириэххэ барыта. Кириэххэ Так. Здравствуйте. Здравствуйте, Анна. Хай, бүгүн Ренат, да? Ага. Ренат, привет. Чебат келдер. Так, бу ас маҕаһыына. Ага. Бүгүн туох бар Анна эһиэхэ биэккэ манна биэттир буоллубут. Аа, манна биэттиэхпит. Аня. Ага. Манна биэттир буоллубут. Бу барыта бэйэбит продукция. Блин, көрдөрөхпүт Аня. Пищевой цех дии. Атын туох тиһанныгыты быйыл хайтаҕа иһин биһи оҕолорбут эн ханыахха төһө туохту сырыттылар. Укуаттарыгар иһин төһө кыһаллыбыт курдуктары. Хин нормальный курдук да. Былырын кимнээллээбиттэрэ? Бэйэбит. Э бэйэ күчтүнэн диye. Ата ол барытын бэйэ күчтүнэн кыайбат буоллахыт. Оттон кэм анаан анал тэрилтэ үлэлиирэ быдан ордук буолар. Биһи бэйэбит үчүгэйдик билбэт буолар. По проекту, конечно, старого опыте. В стиле лофт вы хотели. Ага, Олин, конечно, вот кирпич неизменный. Mm. Эти окна покрасили. Ага. Түнүкпүтүн краскалаатабы, олар барахаттар молодцы. Ыраатынар биттерди. Краскалаатына манна Сотоһой Син хайабыт быһалаах ди. Хин ытырар быһалаах, Наһаа кэлбэт да. Ону барытын оҥоро сылдьаллар. Уонна икки главный икки холодильникпытын основатын оҥордубут. Это Василий Васильевич тугун заказтаабыт витрина. А акации вы где будете сажать 61 штуку? Там метровые акации должны прибыть. Сирень, барбарис. Тоже акация. 114 штук. А там на заднем дворе у вас... Она вот яблоня, походу, заместо лапчатки. Лапчатки, видать, ага. Да. Ага, 114 штук. Это будет яблоня. Тогда, значит, вы сажаете здесь яблони. Они готовы у вас, да? Да, да, да. И сколько штук тогда вы должны посадить? Это все яблони. Да, А, ну вот я говорю, яблони нужно привезти вам. Угу. Прям по периметру должны посадить. Бу дьиэбитин биһи хасылаах туппуппутуй. Та бу дьиэни буолла 1999 сыллаахха МУП Старый город диэн оччолорго баары олор программаларынан хаҕалаабы бастакы договорун онну олохтообуппут онтон дьэ хин уһун баҕайытык туппуппут. Бу дьиэ буоллааны туох диэн оччолорго кинилэр туох дииллэр деревянная Зодчество. Архитектурное зодчество диэн. Эргэ куорат киэнэ диэн. Онон бу доход, доходный дом Гаврила Васильевича Никифорова Манньяттаах уола диэн. Манньяттаах уолун дохуотнай дохуотнай дьиэтэ маннык алта дьиэлээх үһү диэбиттэрэ. Ону били дьоҥҥо арендалыыр быһалаах оччолорго араас кытта. Доходный дьиэ ол там гостиница буолла дии. Гостиница туох курдук арендаҕа бэриллэр. Дьон түһэр, хонон ааһар. Баҕар оннук буолаа. Уонна буолла бу кини туга бу уһаайбата. Уһаайбата. Хақлы ким этэ уһаайбата. Бу буоллаҕына тиэргэнэ бу буоллаҕына били туга ампаара. Парижка тиийэр диэбит. Дьэ барды бу манна цветочный салон. Атын үлэбит хамнаспыт чахчы бу дьиэттэн саҕаланнаҕа дии. Бастакы сибэккибит салона бу дьиэҕэ турбута. Буквально 30 квадракка кыракый хоско. Онтон дьэ бу дьиэҕэ где-то икки сыл үлэлээн барабыт бу манна көспүппүт. Бу сирен венгерская. Болборга буоллаҕына үнэһэ буолна үнэ элбэх үнэһэ турар Бу бэйбит туох питомникпытыттан сирень венгерская үүнэн турар. Хылай хибэккилир бу хибэккитэ бу буолан тураллар, лен семя буолан. Акация бу карагана древовидная турар. Бу черемуха турар уже бу бу улаатан аҕай. Рябина бар, рябина кизильник бар, яблонькалар бааллар. Бу бэйбит туохпутун мастарбытын баҕала бу туруорабыт атыыга. Баҕалаатта кэлэ манта дылыахтарын сөп. Вот чэ, иһдэ киирэммит көрүөххэйин. Так, манна буоллаана бу. Здравствуйте. Здравствуйте, девочки. Манна була бу бастакы тээспитигэр, аха, бастакы тээспитер бу флористика отдела үлэлии турар. Бу маннык бу туга хуох, силиэ хуох букет, букетка маннык барыахтаах эбэккилэр бу манна тураллар, бу тураллар. Проект. Господи. Оту босхо буолар була бибэ консультациялыыбыт. Ол гынан баран билииттэн кинилэр. Туох барар булади ити биһи вообще күөххэ күөх үнэйгэ күөх үнэйэ тула уонна вообще олордааһын тула куораты киэргэтии тула биһиги хайдара маннык бум оҥоруохпутун баҕарабыт хайдара элбэх киһи элбэх киһи маас маассабаска баҕарабыт Марина, бэттээхэ күн астыбалаахты. Былааммытын бартын толордубут, ханныһыл дьахтаахпытын хырыттыбыт. Олор наһаа үчүгэй билэмнэммиттэр, олорго улахан махтал. Тон туох диэхпини, урбаанньыт оттон киһи бэйэтэ үлэтин таптыыр буоллаҕына, олох ис сүрэҕиттэн сөбүлүүр буоллаҕына, үлэтэ барыта үчүгүйдүк бара турар буоллаа дии. Барыан сөп. Этэргэл түүннэри күнүстэр үлэлиэн төһө буоллаа дии. Да оннук, аха. Чэ, Марина, махтал. Аха, көмөн иһин. Хасыҥаага дылы, аха. Көрсүөххэ дылы.